In the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, we may be seated in the presence of the Lord. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Oh, my Keshila Maya, Riposianda Lamondi Keseila Deska. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Holy Amanda Labo Sandaya, Oreshela Kuradosh Kamarados Kamanda Riposia. Oh, thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Oh, Limai Kashela Maya, Riposela, Rusaila Kademondia Kashe, Urababosandela Mosandaya. Thank you, Father. You are worthy of all the praise. I glorify your name, Lord. Oh, Saladea, Shanta Kasela Mara Bosandela Mosandaya. Uyingcwele Nkosi, ulungile Somandla, akekho njengawe. Uyinkosi bona Holy Radoska Parashela Kusaila Manda Bosaya. Thank you, Jesus. Holy Moya Shalamaita Zianda Mondika Baya Holy Voska Kushela Kataya. Sei Amara Mara Mosika Pafoshikataya. Holy Kesela Mola Mashandala Bosaila Dela. Ahusha kapatokosika talabosanda. Thank you, mighty Jesus. Oh, Rambanda Ramondi kapara babose kepeski talabosai tarepeskida. Ah, mande kesela. Akekho nje nawe Nkulunkulu. Akekho ofana nawe Nkosi. Ulungile Nkosi. Oh, thank you, Lord Jesus. You are my Lord. You are my righteousness, O God. You are my Father. You are God, Father, who is always present, mighty God. You are God, Lord, is our dwelling place. Yes, my Father, in you, Lord God, have refuge. Yes, mighty Jesus. You are the rock of our salvation. Oh, thank you, Lord Jesus. We praise your name, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise Jesus. Hallelujah. Limoya kashala mandala bosaya. Holy kadala maya mandala bosandaya. Osikatala moshandala bosandaya. Thank you, Lord Jesus. I praise your holy name, Lord. Glorify your name in all the earth. Oh, we glorify your name in all the earth. Oh, thank you, Jesus. Andithathe nje ithuba nguliseke mama wethu mapostile ngehle igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha buse bonke omama otata obhuti osisi noSunday school ngegama lenkosi uJesu. Haleluya. Mhle uJesu, mhle uJesu, mni uSathane. Haleluya. Look at your neighbor. Come George makhelwane. Neighbor, say neighbor, I am blessed to see you. Say neighbor, you are a blessing. You are at the right place. God bless you. Hallelujah. Ake nishele izandla nje kuba khona kwenye indawo. Glory to Jesus. Praise Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus, I thank you. Let us take our Bibles. Siye kwincwadi yemfuduko isahluko se-12. Incwadi yemfuduko, the book of Exodus. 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 Incwadi yemfuduko. Exodus. Yeah, sometimes kuyafuneka abantu bashaye ngeterminology. Bake bajikeleze, bangene kumoya, bafune. Ba yeyibika le ncwadi yemfuduko. Hallelujah. Exodus. Incwadi ke ye-Exodus chapter 12. I would like us to read from verse 7 siyotsho ku-14. Ngathi there is a lot of reading today. May the Lord help us. Hallelujah. Chapter 12 verse 7 siye pha ku-14. Ake ndiyifunde ke, sokwazi uba sizoyifundela ngolwimi lwethu lenkobe, ulwimi lwesiXhosa. Exodus chapter 12 from verse 7. Kule yami iBhayibhile ngifunde ngolu hlobo: "And they shall take some of the blood and put it on the two door posts and on the lintels of the houses where they eat it." Yes. "Then they shall eat the flesh on that night, roasted in fire, with unleavened bread and with bitter herbs they shall eat it. Do not eat it raw, nor boil at all with water, but roasted in fire, its head with its legs and its entrails. You shall let none of it remain until morning, and what remains of it until morning you shall burn with fire. And thus you shall eat it, with a belt on your waist, your sandals on your feet, and your staff in your hand. So you shall eat it in haste. It is the Lord's Passover. For I will pass through the land of Egypt on that night, and will strike all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord. Now the blood shall be a sign for you on the houses where you are, and when I see blood, I will pass over you, and the plague shall not be on you or to destroy you when I strike the land of Egypt." Verse 14. "So this day shall be to you a memorial, and you shall keep it as a feast of the Lord throughout your generations. You shall keep it as a feast by an everlasting ordinance." Amen. Asibambe loo ndawo. Cela usifundele ke apha esiXhoseni, sive uba ithini. Uphethe iBhayibhile esiXhosa, cela usifundele nje incwadi yam. Acaphule egazini, baliqabe emigubasini yomibini nasemqadini wezindlu eliya kudlelwa kuzo ngabo. Bayidle inyama ngobo busuku, yosiwe ngomlilo, inezonka ezingenagwele, ayidle nemithana ekrakra. Musani ukudla ndawo ikrwada kuyo, nandawo ikuphekwa iphekwe ngamanzi. Mayosiwe ngomlilo intloko yalo namanqina alo nezibilini zalo. Nize ningasalisi ndawo yalo kude kuse. Okuseleyo kulo kwada kwasa nokutshisa ngomlilo. Nize nenjenje ukulidla, nodla nibhinqile, nineembadada ezinyaweni zenu, nineentonga esandleni senu, nilidle buphuthuphuthu. Leyo yipasika kuYehova. Ndiyakucanda ezweni laseYiphutha ngobu busuku, ndibethe onke amazibulo ezweni laseYiphutha, ndithabathele emntwini ndise enkomeni, ndenze izigwebo koothixo bonke baseYiphutha. Mna Yehova. Igazi elo loba ngumqondiso kuni ezindlwini enikuzo. Ndolibona igazi, ndigqithe kuni, singabikho kuni isibetho esonakalisayo ekulibetheni kwam ilizwe laseYiphutha. Verse 14. Le mini yoba sisikhumbuzo kuni, niyenze umthendeleko kuYehova ezizukulwaneni zenu, niyenze ummiselo ongunaphakade. Nodla izonka ezingenagwele iintsuku zibe sixhenxe. Kwangosuku lokuqala nolisusa igwele ezindlwini zenu, kuba bonke abadla isonka esinegwele. Kolokuqala kude kube lusuku lwesixhenxe konqanyulwa bangabikho kwaSirayeli. Amen. Uba sothandazela. Siyabonga Nkosi ngalizwi lakho elinamandla eliphilileyo. Izwi lakho Nkulunkulu linamandla. Izwi lakho Jehova lisisonka Nkulunkulu wethu ophilayo. Oh yes Lord. Uthe Nkulunkulu asisonka sodwa into ehluthisa. Mayikhanda Kodwa namazwi onke aphuma emlonyeni wakho ayamhluthisa umuntu. Oh yes Jesus. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Izwi lakho Thixo wethu onamandla liyasiqinisa liyasolula. Izwi lakho Jehova lingamandla wethu. Izwi lakho likukhanya emendweni wethu. Izwi lakho lisisibane Nkulunkulu wethu onamandla. Izwi lakho Jehova makuphulukise dale. Wena Nkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Yothula ngalo egameni likaJesu waseNazaretha. Izwi lakho Thixo wethu ntsulisa ngalo ekuseni ngegama likaJesu waseNazaretha. Izwi lakho Nkulunkulu wethu ophilayo malidale Nkulunkulu wethu onamandla malikhulule Thixo wethu oyingcwele ngegama likaJesu yonke imimoya yonke imicimsholo uSathane beseke ibekile ekuseni njengamanje siphethe ikrele elibukhali ngaphezu kwekrele nhlangothi siyadistroya yonke leyo micimsholo yonke leyo mimoya siyayidistroya silahlela kwinzonzobile engenasiphelo ngegama likaJesu waseNazaretha Thixo wethu onamandla siyabonga Nkulunkulu ngalizwi lakho ekuseni siyabonga Thixo wethu ngezwi lakho elingumlilo lilo eliqothulayo liqothula konke uSathane besekubekile liyadla liyaqothula Oh, yes, ekuseni Lord. ngegama likaJesu waseNazaretha siyabonga Thixo wethu siyabonga Nkulunkulu wethu oyingcwele siyabonga Msindisi wethu thetha ngalo Thixo wethu onamandla thetha ngalo izwi lakho Kumkani wokumkani siyabulela thetha ngiyabuna kodwa izwi lakho lona limile lingunaphakade kanaphakade alitshintsha liguquki uthe izwi lakho Thixo wethu oyingcwele uthe amazulu uthe umhlaba ilwandle zonke zonke zodaka kodwa izwi lakho limile lingunaphakade kanaphakade ngegama likaJesu waseNazaretha siyabonga. We thank you Holy Spirit, we thank you mighty God, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Praise Jesus. In the book of Hebrews, chapter 9, I'll just read mna ndindodwa from verse, we're going to read from verse 8. Spirit indicating is not yet made was still standing. It was symbolic for the present time and sacrifice that offered, which cannot make him who performed the service perfect in regard to the conscience, concerned only with food and drinks, various washings and fleshly ordinances imposed until the time of reformation. But Christ came as a high priest of the good things to come, with a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is not of this creation, not with the blood of goats and calves, but with his own blood. He entered the most eternal redemption. For if the blood of bulls and goats and the ashes of the heifer sprinkling the unclean sacrifices for the purifying of the flesh, how much more shall the blood Spirit offered himself without spot to God cleanse your conscience from dead works to serve the living God? Amen. Andibambe nje kule ndawo. Praise Jesus. When I was reading le ndaba, kufika le ndaba yegazi ukuthi when you look at the blood, there is power in the blood. Kwavuka amandla egazi kuthi the blood is so powerful. When God speak to his people, uthi kuMoses, uzawuthaba uxelele abantu babathabathe elembo, bathathe imvana okanye ixhwane, then le mvana ize ihlatywe, then igazi lithathwe. Uthe igazi malithathwa lize liqatywe emiqadini okanye kwi-door frames. Maliqatywa, uthi lizaba eliganjelwe kule ndawo, lizawukuba sisibonakaliso okanye yisayini yendawo ukuthi mandidlula mna ndizotshabalalisa amaYiphutha, nina lisinde. Then I found something ukuthi which means in the blood there is salvation in the blood. Uthi nina nosinda. Mamela, abaSirayeli besezweni laseYiphutha bethinjiwe, but now they are in the process apho uThixo efuna ubakhupha khona ezweni lokuthinjwa kwabo after zonke izibetho ezehle kuFaro nesizwe sakhe. UThixo this time uthi ngoku, Moses, ndakwenza into ezaba buhlungu engakaze yenzeka futhi engesayi uphinde futhi ibe khona. Uthi okubuhlungu angekhe kuphinde ibe khona endobetha ngabuFaro. Uthi uze uthathe ligazi, maliqatywe emqadini, mna ndiyopass by. Then it reminded me ngegazi lika-Abheli. Yabona, there is power in the blood. Iqinisele ngoba ethi there is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Athi umXhosa yena, akhona amandla, akhona amandla, akhona amandla, amandla segazini. Hallelujah, egazini lika Jesu. But this time we speak about the blood of the lamb. Uthi makedlula uThixo, I will save you. Uma siva izwi lenkosi in the book of Genesis, lithi uCain wabulala umfowabo uAbel. Uva amandla egazi. UThixo uyavela kuKain, uthi, "Kain, uphi umfowenu?" Mamela, ngenxa yamandla egazi uKhayini, ngenxa ngomoya ngaphakathi kwakho omdaka, akabananga nampendulo. Kusuke wagweqa, wabuza uba ndingumgcini womfowethu na? Yabona ke, umntu makengekho endaweni e-right, nendlela kathetha ngayo iyaxela, hayi, udinga indawo, akanandawo. Uthi uThixo, igazi lika-Abheli liyakhala kum, because akhona amandla egazini, akhona amandla egazini. Ukuze kwenzeke izinto kufuneka kuthiwe via the blood. Mamela, uma ngabe kusenzeka umuntu sometimes uyagula okanye umuntu uvelelwa ingozi, alahlekelwe ligazi, kuba nzima ukuthi makaphile. Kufuneka uba makuyofuna igazi, kude kujikelezwe kuyojonga uba olu hlobo lwegazi ngaba lolu gazi akanalo kusini na. Mamela, xa siyajongwa izinto kakuhle, sefuna ukuqonda uba le imvelaphi yayo ivelaphi, kuyo egazini. Kuthathwa igazi, nditsho noogqirha bayahamba batsho negazi, kufuna uba inobundonakali undawoni, ngoba amandla asegazini. Impilo iphethwe ligazi. There is power in the blood. Mamela, uzibona uba kukhona amandla egazini. Sebebandlululana abantu, kodwa there's something common. Abanye sebezibona bengathi babhetele kunabanye, kodwa there is something common, which is the blood. Igazi lona malokubekwa ngekhe asho ukuthi umuntu, hayi, elo lomlungu, elo lomuntu omnyama, elo lomSuthu, elo lomHebhere, elo lomXhosa, kodwa ligazi. Manje kuyakwazeka uba umlungu afakwe igazi lomuntu. mnyama xa seyidingwa esibhedlele ngoba igazi. This is the blood. We're talking about the blood today. The power of the blood. Ngoba khona amandla egazini. We need the blood ukuze sibe namandla. Yabona naxa umntana umntu kekecekecekana uba kuthiwa oh shem, igazi lakhe liwiki. Kuba kubonwa ngokwamehlo enyama enomzinjana omncinanana. Lona libe lingewiki. Khange nxa impilo isegazini. Mamela, masiya kulaa ncwadi yamaHebhere phaa. Njengoba siva ngegazi lapha, kuthethwa ngegazi. Kodwa masiya kwincwadi yamaHebhere lithi ke ngoku ngenxa yegazi elezilwanyana ebelinamandla wokuthi lona licime isono somntu sisithele ebusweni kaThixo, kodwa kobekela phi na kwigazi lemvana yona eyanikelwayo ingenatyala? Lithi yena uYesu Kristu lo eyangena kwindawo engcwele kangcwele ngeyile lakhe igazi wayengenasiphaku. Lithi ke ngoku eli lona igazi ligazi lakusithatha lisifake ezindaweni, lisifake kwindawo enkulu. Mamela, uthi uYesu makethethe athi, "Ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso." There is something about the blood. Yabona, the blood of Jesus likwayindlela na angekho ungene kwingcwele kangcwele ungangeni ngegazi. We need the blood. Mamela, lithi Nkosi kwiTestamente endala umpriste bekufanele angene ahambe ayongcengcezela izono zabantu. Bekengena kwindawo engcwele kuqala, afike enze zonke izinto ezenziwayo. Lithi bekengangeni engaphathanga gazi, kodwa makuya kwingcwele kangcwele bekunyanzeleka uba qala yena qala aziqale ngegazi. Maseyeqale ngegazi athethele nezono zabantu. Yonke into ekhona iqaba ngegazi kuze igazi leli likwazi ukugquma zonke izinto ezimbi ezenziwe kuSirayeli. Kodwa ngoku lithi kobekela phi na kwigazi kaJesu, xa igazi lezilwanyana bekwazi ukugquma izono okwethutyana? Lithi lenkosi lowo bekusisithunzi okanye bekungumfanekiso wezinto zekwenene ezisezulwini, bekuyi-just a picture. Uyabona mos mawuthatha ifoto ibekwa phaa, kuthiwa nanku utata ubani bani, nanku. So bekuyinto ekunjalo, kodwa ngokwenzeka eyona yona ngenxa yothando uThixo wasithanda ngalo wanikela ngeyakhe indodana, which is the Lamb of God. Uthi uYohane xa embiza athi the Lamb of God, wahlatshwa yena. Lithi ngeyile lakhe igazi sahlawulelwa, sazuza ubomi. Mamela, abantu bakaIsrayeli the time befanele bephuma bengaphumeki, kodwa ngenxa yokuba igazi laphalala uThixo weza wehla. Lithi wafika washabalala wonke amazibulo aseYiphutha, uqala kuFaro ukuyophuma kwisilwanyana. Kwavuka kudunduluzile makuthi ungena kulo mzi, firstborn is gone. Makuthi ungena kulo mzi, firstborn is gone. Makuthi ungena ebuhlanti, zonke i-firstborn are gone. Kungena kuFaro ngqo endlini yakhe, there is no firstborn, is dead, ngoba uThixo ufikile wadestroy. Lithi ke ngoku okanye besilahlekile, sisesonweni, sifile, kodwa uThixo yena ngeli lakhe igazi, he gave his only son, kuthi ngegazi lakhe sizuze ukuphila. In the book of Isaiah kuthiwa pha ngemivumbo yakhe saphiliswa. Umprofeti uIsaiah le ndawo uYesu engekazi to give his life, lingekaphalali igazi kaYesu, kodwa he prophesied ukuthi ngemivumbo yakhe saphiliswa. The time Jesus Christ was crucified, ngexesha ebethwa, le ntlungu yakho beyisuswa. Bekuthi makuthiwa huye, intlungu yakho ishixe. Mawuthiwa isifo sakho sisho, mawuthiwa isiqalekiso sisuke ngenxa yegazi likaJesu. Kunezinto esizuzayo egazini kaYesu, kodwa ukuzuza ezi zinto kuthiwe ungene egazini. Awukwazi ukuzuza ungangenanga egazini. Mamela, xa sinikwa igama likaYesu lithi lenkosi, bonke abamamkelayo uYesu banikezwa igunya loba ngabantwana bakaThixo. Wasele sinika igama lakho, wathi ngegama lakhe, uthi bonke abakholwa bonke banikezwe igunya, uthi egameni lam ngiyawukwenza ukuthi nokuthi. So ngegama likaYesu, so angeke sisindiswe singazinzwa ngegama likaYesu. So ngenxa yegama likaYesu, when we call upon the name of Jesus, mamela, mawubiza igama likaYesu kufana xa ubiza igazi likaYesu, because ngegama likaYesu singena engcweleni kangcwele. Asikwa uThixo when he look at us, yabona that time kusetyenziswa igazi lezilwanyana, uthi pha emiqathi uzawubona igazi. So that ukuze abonani kuIsrayeli lo bekebona igazi adlule. So ngoku ngenxa yegazi kaYesu, when he call upon the name of Jesus, uThixo when ejonga ubona uYesu kuthi, because we are Jesus Christ, the blood of teacher, and the blood of Jesus had to take place. Hallelujah. Bewunamabhadi thetha izinto ngempilo yakho. But I want to tell you something today. Ngenxa yegazi kaYesu, we have received redemption. Sifumene inkululeko. Safumana insindiso. We have the power to speak against every evil. Akukho ububi okanye manje kumnyama anagunya phezu kwempilo zethu, because we are called by the name of Jesus Christ. Once you speak the word of God upon your life, konke kuyenzeka. We just need to speak the word of God. Yabona, in the book of First John chapter 1 verse 7, lithi ngegazi, ngenxa yegazi lakhe zihlanjiwe zasusa izono zethu. Mayiqhubeka phambi kwencwadi ithi uThixo wethembakele futhi ulilungisa ukuba asihlambulule kukho konke ukungalungisi kwethu uma sivuma kuye. So once you go to Jesus Christ, he is faithful and just asihlambulule yebo sone kangakanani, kodwa ngenxa yokuvuma, because isono siyavunywa, uyavuma uthi, "Inkosi, andenzanga kakuhle." Lento lithi izwi lenkosi sihlale sizihlambulula njalo. Hallelujah. We need the blood. The blood of Jesus is still fresh even today. Ali expire, bangcwele. Igazi kaJesu liyaphila ngonaphakade. When you apply the blood, it is important. Now, uyahamba emsebenzini, I apply the blood of Jesus. Okanye uyithethe, just say it ukuthi I am covered under the blood of Jesus. We am surrounded by the fire of the Holy Ghost. When the Spirit of God is upon me. Uthi, the Lord is my shepherd. When the enemy looks at you, ubona imvu eyalusiweyo. Because you have spoken the word upon your life. Kubalulekile lithethe izwi phezu kwempilo yakho. Ungavumi ngalo. Hallelujah. Ndike ndahlekiswa sisimise hle ngowe engcina uthi ndinento yokuthanda ukuba late. Ehle, oh, uyakuthanda ukuba late. Ungaphinde uthande ke. Ungabi itshomi yakho. Because once you confess it, uyayidala mos. Izawuba sisithandwa sakho into yokuba late. So ayisaziba siso ke ngoku. You speak the word of God upon your life. Uthi I am blessed. Uthi I am highly favored. That will make you uzibone uba sowuhamba you are highly favored ngenene. Uzobe ungene ebantwini ungabi namzoyike, ungene nje uza I am highly favored. Because God has already favored you by his blood. Babazalwane, alikho ixabiso elingaphezu kwexabiso elahlawulwayo esiphambanweni. Ixabiso. Amadimoni awanakwazi uba nasabelo nagunya phezu kwethu ngenxa yegazi. When Satan see the blood of Jesus, uyabaleka, uyathuthumela. Awekho amadimoni ahlalayo egazini kaJesu. If you speak the word of God upon your life, kuyenzeka bazalwane. It is in the word of God. There is power in the blood. Noma sekuthiwa kuthethwe isiqalekiso esingakanani, kodwa ngenxa yegazi kaJesu siyaqhawuka. Mamela, xa uThixo ethi sikwazi ungena kwingcwele kangcwele ngenxa yegazi kaJesu, so who can, amadimoni angakwazi lapho ukuthatha igunya lokungena ezindlini zethu. The only thing we need to stand ezwini kaNkulunkulu. Amen. Asingavumi ukusuka xa uYesu ndim indlela. Let us stay, let us remain endleleni enguYesu. Amen. Because the problem kukuphuma endleleni enguYesu. Waphuma, yabona kufana nemoto xa ihamba emgwaqweni, ibihamba emgwaqweni imoto, yaphuma emgwaqweni ihamba ecaleni, kulapho kwenzeka khona izinto. Jesus. But as long as isihamba endleleni, zonke into ziba right. Hallelujah. So we need to stand in the word of God. Oh, Jesus. Abantwana bakwaIsrayeli wafika uThixo wadiswa wonke amazulu aseEgypt, kodwa bona basinda ngenxa yegazi. That's when uFaro he noticed ukuthi hey, this God is too much. Wathi ah, ababa abantu bathatha inkani. Ngelo xesha uThixo ubenzele inceba, ifavor, bamka bephume bephethe zonke izinto, bafe ngathi bawaqola amaYiphutha, bathatha zigolide, bama berayithi benento zonke. Uthi uFaro makebe uthi mkani nide nimke nemfuyo yenu yonke. Yabona xa se uhleli kuThixo, uSathane maseke kuyeka, uyeka kuyeke nento zakho zonke, wathi mka nento zakho nabo abantwana bakho, mka nabo, ngoba akasenagunya phezu kwabo. The only thing we need to remain in him. Yes. Uthi mkani, uthatha nemfuyo yami, mkani nemfuyo yonke. Oh, Jesus. Kwasekusho bathi thatha, uba kuthiwa umhlaba uyaphakamiseka, kwakusho bathi nalo ngenxa yokuba wabona uThixo kunjani. Oh, Jesus. If we want to see the power of God empilweni zethu, let us apply the blood of Jesus. Let us apply the word of God ezimpilweni zethu. Uthi ngegama kaYesu konke kuyenzeka. Konke kuyenzeka bazalwane. The only thing ukudoubt okungakholwa. Let us believe, because if we only believe, all things are possible. Konke kuyenzeka kuKristu. Ayikho nayo into emnqabelayo. The only thing is just to remain in his word. Yes. Basihlele ezwini kaNkulunkulu, konke kuyenzeka. Kunezinto esizifumanekayo egazini. First of all, kuba khona we benefit the forgiveness of sins. Sifumana uxolelwa izono ngoba sitheni? SikuKristu Yesu. Ngokumvuma uKristu Yesu sixolelwa izono. Amen. Sifumane i-justification, senzelwe ubulungisa uThixo Hallelujah. ngenxa yokuba sivume uYesu Kristu. Liclean our conscience. Yabona ngoku wonile, once wathi inkosi ndiyavuma uba andenzanga kakuhle, ndihlambe ngegazi lakho, isazela siyahlambeka, uhambe umsulwa. Okanye ngowonile bekwazi abantu, noba sohambe ekuhlaleni kuqala ubungokazana uThixo uyeka nokubonwa ngabantu, but the moment usamkele Yesu Kristu, uYesu uyahlamba isazela sakho. Amen. Uba umsulwa phambi kwabantu. Lobona bangazibamba izinto, kodwa uThixo akakubambelanga nto. Yes. And mawunezwi kaThixo uzawakwazi nokuba nendawo yokuhlala. Wathi inkosi uba ubani ukuKristu Yesu isisidalwa esitsha. Hallelujah. Sebekhomba amanxeba, uthi kodwa ngenxa yokuba ndikuKristu Yesu Yes. ndisidalwa esitsha. Hallelujah. Uthi konke okudala kudlule. Yes. Noba ngakukhumbuza uSathane sosowedwa, akukhumbuza uSathane, remember. uSathane bazalwane, you need to tell him. Makexela uSathane, mamela ke, I am strong Yes. ngoKristu Jesu. Hallelujah. Manje uSathane mamela, khona into ikho became poor for him now uba mandibe rich. Just tell him, makethi you are sick, uSathane unamanga. Lithi izwi lenkosi ngemivumbo yakhe ndaphiliswa. Mamela, Thank you, Jesus. we don't allow the devil to tell us. Yes. Lithi lenkosi uSatan, he came only to steal, to kill and to destroy. Oh, Jesus. Akakwazi uSatan azise azinto ezintle. Noba esiza, lithi lenkosi uza ngathi ingelosi yokukhanya, spirit of discernment. Ukuhlala uqala umoya, ngeke ube nawo umoya uqala umoya ungalivi izwi lenkosi. You need to study the word of God, because uqala umoya, abanye basingathi mhlambe xa uqala umoya kufuneka ufane nesangoma, uthi hey ya, uphimisa, uzama ukulungisa. Ah, Nkosi yami. Awulungise uthilo wathi usiqhoko bani isiqholo, loo nto usigqoko sentonto le yabo. Awudingi loo nto, but you need to study to look at the way uthi uThixo uthini kule meko. Bakethi usane kwajika uthi uThixo uthini kule meko. Noba angathi uzise ungathi uprofeti uza nento ngathi isiprofeti kasimnandi, ujonga uThixo yena kubumnandi okanye kubuhle uthini yena, ingaba buvela kuThixo obuna. Amen. Pho uSathane bazinakwazi ukota izwi, ngakumbi nina zintombi. Awufika uSathane athi uthi uThixo wena thanda umakhelwane wakho njengobuzithanda. Hey, Nkosi yami. Ngoku nam ndingumakhelwane wakho. Jesus. Ndithanda jonga ngoku umakhelwane, thetha ngayo uThixo seke sithi umakhelwane wakho nje. Amen. Athi uSathane uthi uThixo cela uzophiwa, nam ke ndiyacela. Uthi cela kubani? Izwi lokuthini lucela kubani? Nkosi yami. Sekefika sekecela nje, uthi uThixo cela kubani? Because once you know the word, uzawukwazi uba nempendulo. Hallelujah. Lithi ewe, cela kuThixo. Yes. Kathi uThixo ucela egameni likaYesu uzakwenzela. Ayicela kubani? Nkosi yami. Ngoba xa ucela kwigama likaYesu uzawuva, yabona lo ya, hayi nguThixo ke lo thethayo xa uhleli kuye, because angekho umvu wahlala nguye. Mamela inkosi uAdam weva kuba bekemazi uThixo, although bekephumile ke ngoku, kodwa wathi xa ke sivisa izingqe zakhe weva ezi zingqe kona zezikaNkulunkulu. Hallelujah. Why? Because bekesazana naye. Amen. So nathi masihleli kuye sawukwazana naye. Amen. Noba uyafika uSathane uyasebenza, uzawuba hayi, kodwa lo oku kusebenza sokuka Thixo oku. Athi uSathane uyancoma, uthi ayabona okuncoma ayasokuka Thixo oku, ngoba ukuncoma kaThixo akunofana kaSathane. Manje uSathane uThixo ekencomayo uthi wena ungunyana kaThixo, ungathi kulamatye guqube zonke uthi. Nkosi yami. Yabona uSathane uncoma kanjani? Xa encoma uSathane ukuthwalisa inantsika umqhele, akufake i-proud, ube ne-pride nyana. Jesus. So uzothi okay, ndibhaqile, ndibhaqile Satan. Hallelujah. So by the blood of Jesus, funa sime ngenyawo egameni lenkosi uJesu. Ngenxa yegazi kaJesu, asikho isifo esingahlula igazi kaJesu. Ndawe ndaziva i-testimonies nge-testimonies, uThixo abantu abayenza benceda abantu kwizifo ngezifo. uThixo uyaphilisa, uThixo uqhawula izibopho. Noba bekuthiwa in a family, apha kule family ityiwa lapha ekhaya ke le, wonke umntwana lapho udlula kule ndawo, awuvele uphumelele nje, funeka uqala udlule ngapha. Kodwa ndifuna ukuxela namhlanje, ngenxa yegazi kaYesu yonke loo nto iyaqhawuka. Yes. Noba kuthiwa sisifo, kodwa ngegama kaYesu siyanyangeka. Hallelujah. Uba nje uyakholwa, lithi lenkosi, if you only believe, all things are possible. Yes. Uba uThixo wakwazi ukunikeza umamwana umntwana sencamekile, ungulo Thixo namhlanje. Oh, Jesus. La Thixo wanika utata uAbraham umntana sekugugile, umama uSara sekesithi hayibo, kuba nexesha lam seladlula nje, kodwa la Thixo yena wathini? Wamthi mntwana. Hallelujah. Ngulo Thixo othetha ngaye namhlanje. Thank you, Jesus. Lelo gazi kaJesu elisisindisayo namhlanje. Amen. Ngenxa yelagazi sahlawulelwa ngalo. Amen. Konke kuyenzeka. Andiyazi into ekubambile edile impilo yakho, okanye andiyazi into ekubambile ngoyazi, but ngenxa yegazi kaYesu iyakwazi ukusuka zonke izinto. You see, when you apply the blood of Jesus, zonke into ziyenzeka. You just apply the blood of Jesus. Even abantwana zibesiyo esikolweni, just speak the word phezu kwabantwana bakho. Uthi be blessed in the name of Jesus. Undiyalifihle igazi likaJesu. Speak the word. Yile nto kuva abanye abantwana besi bethi abantwana bengena bamdala bathi hayi lo asimfuni uyahlupha okanye okuva abantu abanomoya okhohleleyo ogcwele amadimoni athi aye simfuna uyatshisa lo uyatshisa. It's because of the fire of God that is upon you. Wayengena umntu kaThixo endaweni egcwele izangoma izangoma zithimla zibaleka uxa zithini zibaleka kanti zibaleka ukutsha. Banomoya ongendawo bangawuthetha kakuhle shebona kodwa wona ungendawo. Wonke umoya ongasuke kuThixo ngumoya ongendawo. If you are here tonight, today, uyazazi ukuthi you want God to heal kwinto ethile okanye ikhona into uThixo afuna akukhulule kuyo. Uyayazi from the family. Kwesinye kuthiwa amafuzo, kuthiwa hayi ufuzile, wafuza udadobawo, wafuza utamkhulu. It's the time to break that. Siqhawule nje. Siqhawule lonke lelo masiqhawule. Bona kuthiwa hayi utatomkhulu, kwawutatomkhulu wayehlupheka negama lakhe kwakuthiwa ngumhlupheki. Notata kanjalo, lo tata omncinci sonke ekhaya sisendleleni enye. Kodwa ngenxa yegazi kaYesu thina sahlawulelwa. Uba mamkele Yesu Kristu konke kuyenzeka. Akekho umuntu ozalelwe ukuba makahlupheke okanye adonse ezimpilweni. Yonke into empilweni kufanele ihambe kakuhle lula ngoba sikuKristu Yesu. The only thing we need to call these things ngegama kaJesu. Bukhona ufuna senze nawe. Le imeko I need the blood of Jesus. Abe nguThixo ondincedidayo. Ndikhululeke, I want to be free. Ndikhululwe nguThixo. Andifuni nento nje ezaphazamisa. I just want God to deliver me. Because kunezinye izinto uthi umntu athi hayi man, hayi mna noma ndashwatyulelwa. Kodwa by the blood of Jesus konke kuyenzeka. uThixo uyakhulula. Ayikho into ehlula uNkulunkulu. Okanye awukakamamkeli Yesu, uyayifuna le nceba. Akekho omnye umuntu onokunikeza ngaphandle kweYesu Kristu. Okanye angekho ukhululeke ungamamkelanga uYesu. Ungathandazelwa iyawufana ne-temporal mane ureceive nje iphinde inyamalale. Because ithi lenkosi uma indlu iklinwa amadimoni ayahamba anti ayakhanya aphuma ayemka, kodwa xa iklini ayaphinda abuye achwechwa azojonga uba akho ngenanto afike ahambe olanda abanye uma bakhohlakele ngaphezu kwayo bathi masambe siyongena phaya. Imeko yalowo muntu ibe worse than before. Umzekelo babe kuthiwa ngumuntu bekenxila mhlawumbe enxila esele ikheyisi ezimbini ngosuku, athi ukubuya kwawo amenze atye asele ibhari yonke ayigqibe abe worse than before. Why? Because of amadimoni abuyileyo. But once uhlele uKristu Jesu wamamkela, ayathi afika ugcwaliswe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Because kubalulekile ukugcwaliswa ngamandla kaNkulunkulu. Asiphakamise izandla zethu ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Holy Spirit, Lord, you are God who is great and mighty in power. Thixo wakho Nkosi, ngenxa yegazi kaJesu, we have received redemption. We have received freedom, mighty God. We have received peace. We have received healing, mighty God. We have received restoration. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Lord, I stand here right now. I speak your word, my Father, as it is. You are God who is our healer, our restoration, mighty God. In the name of Jesus, now abantwana bakho Thixo namandla. Ngegama kaJesu waseNazaretha, I am standing on the gap, mighty God, and I take authority. I break every chains. I break every shackles. I break and I destroy every curse that is spoken upon their lives. Whatever has planted and planned against their lives, I break it right now. In the name of Jesus, wonke ama-altar Nkosi awakhiwayo ngenxa yempilo zabo kwathethwa kulo ma-altar. Kuthi angekhe bayendawo futhi nempilo yabo ayizubanhle. Ngenxa yegama nangegazi kaJesu waseNazaretha, ndiyawaphilisa lama altar namhlanje, ndiyawaqhawula, ndiwadistroya, ndiwalahlela kwalasha ngegama kaJesu waseNazaretha. Thetha Nkosi inkululeko phezu kwempilo yabo wonke Nkosi, yonke into, zonke abahlala behleli bonke, kwavunyelana kwagqitywa izigqibo namhlanje. Ezo zigqibo ndiyaziqhawula ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, ndiyaziqhawula, ndizahlela kwalasha njengamanje. In the name of Jesus Christ of Nazareth, upon their life I speak your favor, mighty God. I speak your blessings in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Heavenly Father, I pray that right now you open all the doors that were closed, mighty Father, in their lives. In the name of Jesus Christ of Nazareth, everything, Nkosi yami, bebhodarisha impilo yabo, anything, Lord God, that was abusive empilweni zabo, I break it right now. I destroy it in the name of Jesus Christ of Nazareth. I release your blessings, mighty God. I release your favor in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Upon the life I split the blood of Jesus from head to toe in the name of Jesus Christ of Nazareth. Holy Ghost fire, incubate their life right now. Father, I speak promotion upon the life, mighty God. I speak your mercy, your favor in Jesus' mighty name. She is blessed. In her way out, she's blessed, my Father. In her way in, she's blessed out of the country and blessed in the country. In Jesus' mighty name, Nkosi yami, umsikelele, wasikelela nengobozi yakhe, Nkosi yokuxovela yonke into yakhe, Nkosi yami, isikelelekile yonke, Nkosi, into yakhe isikelelekile, into ayenzayo isikelelekile, mighty Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nendlela zakhe zonke, they are blessed and highly favored by you, Almighty Father. In Jesus' name I thank you, Lord. Hallelujah. In the name of Jesus I release favor in Jesus' mighty name. I break and I destroy every chains in the name of Jesus Christ of Nazareth. Oh Heavenly Father, all the doors that are closed are open right now. Konke Nkosi, amanga obumnyama athetha phezu kwempilo yakhe aqhawukile ngegama likaJesu waseNazaretha. Wonke ama-altar afihlwe emkhathini, Nkosi yami, atshabalele namhlanje ngegama likaJesu waseNazaretha. Yonke into ayenzayo, Nkosi yami, impumelelo in the name of Jesus Christ of Nazareth. She is protected and surrounded by the fire of the Holy Ghost. Nabantwana bakhe, Nkosi yami, they are protected and surrounded by fire in the name of Jesus Christ of Nazareth. Everything that she touches, mighty God, is blessed in Jesus' mighty name. Father, I thank you. I praise you and I honor the holy name in Jesus' name. Thank you, Lord. Hallelujah. In Jesus' name. Let us give God all the praise. Hallelujah. Asinikeze.